Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пӗтӗм Раҫҫейпе кино кунне уявлаҫҫӗ. Актерсен, режиссерсен, кинооператорсен, сценаристсен професси уявне пӗтӗм халӑх уявӗ теме пулать. Мӗншӗн тесен кино ӳкернӗ ҫӗре хутшӑнакансем кӑна ӑна пӑхмаҫҫӗ, хаклаҫҫӗ. Пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикинчи кинематографистсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Олег Цыпленков. Олег Михайлович, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун. Ага, Олег Михайлович, пирӗн республикӑри кино шайне мӗнле хаклатӑр? Ну, чӑн малтанах эсир питӗ тӗрӗс каларӑр. Ҫак уяв вӑл пӗтӗм халӑх уявӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак кунпа кинопа ӗҫлекенсене кӑна мар, пӗтӗм халӑха саламласшӑн. 1919 ҫултанпа ӗнтӗ вӑл ҫак ӗнтӗ кино кунӗ пулса пырать пирӗн. Ӑна тӗрлӗрен каланӑ, совет кино кунӗ тенине калӑпӑр. Халь ӗнтӗ вӑл Раҫҫей кинематографи кунӗ шутланса тӑрать. Пысӑк уяв пирӗншӗн. Но хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ чӑваш кино пирки калас пулсан, паллах, пирӗн ытлашши мухтанмаллиех ҫук пуль-ха ӗнтӗ, анчах та мӗн пуррине те каласа памалла. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ӗнтӗ чӑваш кино нумайтарах уйрӑм ҫынсем ҫинче тытӑнса тӑрать. Паллах, пире культура министерстви май ҫитнӗ таран пулӑшса пырать. Анчах та эсир пӗлетӗр, хальхи вӑхӑтра пирӗн патшалӑхра йывӑрлӑхсем нумай, укҫа-тенкӗ енчен те. Ҫавӑнпа та, паллах, вӗсем пире эпир ыйтнӑ пек, эпир кӗтнӗ пек ҫителӗклӗ, паллах, ӗнтӗ укҫа-тенкӗ парса пулӑшаймаҫҫӗ, эпир ӑна ӑнланатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах кашни ҫын, калӑпӑр, хӑйӗн студи пур, вӗсем кино ӳкереҫҫӗ. Ҫав кинона халӑх йышӑнать, халӑх вӗсене илет, укҫа тӳлесе киосксенче. Ҫав укҫапа ӗнтӗ татах кино кӑлараҫҫӗ. Апла пулсан чӑваш кинона куракан пур, ҫынсем ӑна кӗтеҫҫӗ, халӑх ӑна юратать, вӑл халӑха кирлӗ. Кама кунта аса илме пулать сӑмахран? Питӗ ӗҫлеҫҫӗ пирӗн. Кино аталанӑвне пысӑк тӳпе хуракансем. Ҫапла, Алексей Иванов, Аксар студи, Владимир Корсаков, Оринов, Юрий Спиридонов, Владимир Галошев, Владимир Синяев. Калӑпӑр ӗнтӗ, вӗсем ӗнтӗ илемлӗ фильмсем ӳкереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне питӗ нумай, питӗ нумай тесе калатӑп, вӗсем хӑйсем документаллӑ шайра ӳкереҫҫӗ. Халӑх йӑли-йӗрки пирки, уявсем пирки, ял уявӗсем пирки вӗсене пӗтӗмпех каласа пама кунта пирӗн вӑхӑт та пулмасть. Олег Михайлович, пӗлтӗр чӑваш кинематографисен пӗрлӗхне йӗркелерӗҫ. Ку, паллах, республикӑшӑн паллӑ пулӑм тетпӗр. Кино ӳкерекенсене мӗнпе пулӑшма пултарать вӑл? Ну, паллах, ӗнтӗ чӑн малтанах вӑл ҫак ҫулталӑк хушши эпир хамӑрӑн сапаланса кайнӑ уйрӑм ҫынсем пӗр ушкӑн пулса тӑтӑмӑр. Пӗр ушкӑн пирӗн ӗнтӗ пӗрлӗхе хут ҫине ҫырчӗҫ. Хут ҫине ҫырнӑ пулсан патшалӑх ӑна йышӑнчӗ. Пирӗнпе ӗнтӗ вӑл халь укҫа-тенкӗ енчен, грант енчен пире пулӑшма пултарать. Енчен те уйрӑм ҫынна пулӑшма йывӑртарах пулсан, халь ҫулталӑк хушши эпир ӗҫлерӗмӗр, кӑтартса патӑмӑр хамӑр ӗҫлеме пултарнине. Пирӗн ҫак кӗске вӑхӑтра, калӑпӑр ӗнтӗ, кӑшкӑна каламалли, кӑтартмалли ӗҫсем те пур. Эпир ҫак ӗнтӗ Шупашкарта иртекен пӗтӗм тӗнчери фестивале хутшӑнса кӑҫал пӗрремӗш хут хамӑр киносене унта кӗртрӗмӗр. Мӗне конкурса кӗртрӗмӗр кӑна эпир кӑна мар, пирӗн авторсем эпир кӗртнӗ ӗҫсем унта мӗнсем паллӑ вӗсене пачӗҫ, вӗсене призсем пачӗҫ. Сӑмахран, Владимир Синяевӑн калӑпӑр чи арҫын ролӗ, Марат Никитинӑн чи илемлӗ хӗрарӑм ролӗ пачӗҫ. Вӑл, паллах, пирӗншӗн пысӑк ҫитӗнӳ. Ҫак ӗнтӗ тата вӑл пире пӗрлешни ҫулталӑк хушши ӗҫленӗ хыҫҫӑн эпир халь патшалӑх умӗнче те, ытти калӑпӑр тӗнче умӗнче те пӗччен мар уйрӑм, пӗрлешнӗ вӑй пулса ӗнтӗ эпир ыйтма пултаратпӑр, калаҫма пултаратпӑр. Ну, кӗскен каласан, пӗрлӗхре вӑй ӗнтӗ уйрӑмлӑх. Ҫак тӗнче шайӗнчи фестивальте чӑваш киновне кӑтартни, паллах, пирӗн республикӑшӑн паллӑ пулӑм. Чӑваш киновӗ хӑйӗн куравӗне тупрӗ-и? Тупрӑн теп каларӑм. Вӑл чӑн малтанах чӑваш халӑхӗ. Халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ курма Чӑваш халӑх, паллах, йышлах мар. Йышлах мар, тӳрех каламалла. Анчах та ку ӗнтӗ фестивале хутшӑннӑ фильмсем ҫалахӗ. Анчах та пирӗн калӑпӑр киосксене каян, акӑ, сӑмахран, Аксар студи нумай ӳкерет, Салам студи ӳкерет. Вӗсем ҫав кино ӳкерме нумай укҫа кирлӗ. Ҫав ӳкернӗ укҫана саплаштарма тата кӑшкӑна тупӑш тума вӗсене халӑх пулӑшать. Халӑх мӗнле пулӑшать? Халӑх илет дисксене, укҫа тӳлет, вӗсене курать. Апла пулсан ҫынсем юратаҫҫӗ, халӑх курать пирӗн кинона. 2015 ҫулхи пуш уйӑхӗнче Пӗтӗм чӑваш кинофестивальне ирттерме йышӑннӑ. Мӗнпе палӑрӗ-ши вӑл? Халь ӗнтӗ эпир ӑна палӑртнӑ. Паллах, Ҫак тӗнчери фестивале кӑтартса пачӗ. Унсӑрӑн пуҫне пирӗн уйрӑм авторсем эпир сӗннипе Раҫҫей Федерацинче тӗрлӗ хулара пурӑнакан фестивальсене хутшӑнса призсем илме пултарчӗҫ. Нумай пулмасть кӑна вӑл Владимир Галошевӑн ӗҫӗ, сӑмахран, Чӗмпӗрте, Ульяновскра вӑл питӗ чыслӑ вырӑн йышӑнчӗ. Пирӗн, калӑпӑр, кинематографсем ӗҫлеҫҫӗ Белоруссинче те чӑваш, калӑпӑр, Мускавра та вӗсем пур. Ҫавӑнпа та республикӑра та нумай, калӑпӑр, ӗнтӗ ӳкереҫҫӗ. Вӗсене асӑрхамаппӑр эпир. Вӗсем ӗҫӗсене курмаппӑр. Пӗтӗмлетмеппӗр ҫапла-ха. Тен, ҫитменлӗхсем пур, лайӑххи пур, ырласси те, кӑшкӑна пулсан критика та кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак сана ҫак япалана, паллах, фестиваль шайӗнче кӑна тума пулать. Вот ҫав тӗллевпе ӗнтӗ эпир чӑн малтанах республикӑра ӗҫлекен авторсен ӗҫӗсене кӑтартмалла ҫынсене, вӗсем пирки каласа памалла, вӗсене тишкермелле, лайӑххине, ыррине ӗнтӗ пӑхмалла, уншӑн ырламалла, ҫитменлӗхсем пирки каламалла. Вот чи тӗллевӗ ҫакӑнта ӗнтӗ вӑл вара. Калӑпӑр ӗнтӗ, пирӗн кинематографистсен кам ӗҫлет, вӗсен вара туйӑмсем урӑх пулма пултараҫҫӗ. Халь вӗсем ӗҫлеҫҫӗ хӗрсем, нумайӑшӗсем сунтӑха кӗрсе ӳкеҫҫӗ. Нумайӑшӗсем унта ҫынсем кайрӑм кашни уйрӑм ҫын килте пӑхса ларать. Калӑпӑр, вӗсем пурте тухса кайран хаҫатра ҫырмаҫҫӗ. Ун пирки пичетлемеҫҫӗ. Эпир ҫавӑн пек кино куртӑмӑр та, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек вӑл ҫак кашни чӑваш ҫемйинче тӑрса юлать. А фестиваль шайӗнче вара вӑл пӗтӗм халӑхӑн курма пултарать. Хаҫат, пичет, ҫапла телевидени, радио вӗсем пирки калама пултараҫҫӗ. Урӑхла каласан, пирӗн кино пирки калаҫма пуҫлаҫҫӗ. Калаҫма пуҫланин те вара вӑл, паллах, пирӗн авторсене тата нумай лайӑхрах ӗҫлеме хистет. Олег Михайлович, эсир ытти регионсенчи кино ӑстисемпе тӗл пулса пӗр-пӗрин пуян опычӗпе паллашатӑр-и? Паллах, ӗнтӗ нумайтарах вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ ҫак фестиваль вӑхӑтӗнче. Вот кашнийӗшӗнчех эпир, вӗсем хӑйсем те пире шыраҫҫӗ. Кӑҫта чӑваш кинематографист пӗрре ларатпӑр та эпир пуҫтарӑнса ларнӑ наци библиотекинче. Унта Якутирен те килнӗ, Туваран та килнӗ, Пушкӑртран та килнӗ, Тутарстанран та кирлӗ, Кавказ регионӗнчен килнӗ, нумай ҫӗртен килнӗ. Вӗсем калаҫҫӗ, а кӑҫта сирӗн чӑваш мӗнӗсем, кинематографистсем, кӑҫта чӑваш режиссерӗсем, мӗншӗн ҫуккӑ теҫҫӗ. Вот ку вӑл ҫитменлӗх пирӗн, мӗншӗн тесен эпӗ ӑна иртнинче те каланӑ, ҫак йӗркелӳ комитетне яланах калатпӑр, кӗртӗр-ха пирӗн пӗрлӗхрен кама та пулсан. Эпир унта вӗсен ӗҫне курса вӗренетпӗр вӗсенчен, ҫалла нумай тӑрӑх. Мӗнле йӗркелемелле, мӗнле ҫитменлӗхсем пур, хамӑр фестивальте усӑ курма пултаратпӑр. Шел пулин те, хальлӗхе пире унта вӗсем кӗртеймерӗҫ-ха ӗнтӗ теме пула. Ҫынсем кураҫ ҫавна, асӑрхаҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ. Вара ха, чӑнах та, пӗтӗм тӗнчери фестиваль иртет Шупашкарта. Унта тӗрлӗ регионтан килеҫҫӗ кинематографистсем, а чӑваш, калӑпӑр, режиссерӗм унта ҫуккӑ та. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ тӗл пулма тӑрӑшатпӑр вӗсемпе. Кулуарсенче тейӗпӗр ӗнтӗ. Ҫак кино курнӑ вӑхӑтра калаҫатпӑр вӗсемпе. Но питӗ вӑйлӑ аталаннӑ кино хальхи вӑхӑтра Якутсенче, Сахара. Вӗсем унта хӑйсем ӳкереҫҫӗ, вӗсене патшалӑх пулӑшать. Сӑмах май каласан, нумай республикӑра, нумай регионсенче патшалӑх пулӑшать май ҫитнӗ таран. Вот пӗлтӗр, кӑҫал ӗнтӗ Тутарстанран питӗ лайӑх кино ӳкернӗ. Вӗсем Сабантуй пирки унта ҫавӑн пек хитре сценари, ялта пулса иртет, питӗ хитре тӗссем, ял, шыв, ну, питӗ хитре. Калаҫатпӑр режиссерӗпе. Вот мӗнле сире кам, а, патшалӑх пулӑшсах каймасть пире тет. Ну, кӑшта пулин, ну, кӑшкана пачӗ укҫа, мӗн чухлӗ? 300 пин вӗсене панӑ. Эпир ун пирки ӗмӗтленме те пултараймастпӑр-ха. А вӗсем 300 пине сахал тесе шутлаҫҫӗ. Кашни кинона иккен ӳкерсен вӗсене патшалӑх кӑшта пулсан укҫа уйӑрса парать. Кӑштах та пулсан хавхалантарать. Хавхалантарать. Олег Михайлович, тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн сире пултарулӑх ҫулӗнче тата та пысӑкрах ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.